صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله وفي نعمه وكفي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقناكم المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية والسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيخنا حبيب علي بن عبد الله العيدروس ما هو ريض هو يترجم لشيخنا ما هو ريض يترجم لي. طيب نوى سلفنا الصالحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. وإن التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك على كتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في الحديث: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Beliau memulai kajian kita pada malam hari ini dengan berdoa bersama-sama agar kita mendapatkan ilmu dan futuhal arifin, dan juga berniat sebagaimana niatnya Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Kemudian beliau di awal kalimat menjelaskan atau menyampaikan hadis Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang maksudnya, ketahuilah bahwasanya di dalam diri seorang manusia itu terdapat segumpal daging. Jika dia baik, maka baguslah seluruh tubuhnya. Jika dia buruk, maka buruk juga seluruh tubuhnya. Wa aidan warada fil hadits al-akhar Nabi sallallahu alaihi wasallam قال إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسادكم وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Itu ialah hati. Dan dalam hadis yang lain disebutkan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah sekali-kali memandang kepada rupa kalian, kepada bentuk lekukan tubuh kalian, tetapi yang Allah Subhanahu wa taala pandang ialah hati dan amal kalian. فالإسلام اهتم وحرص على إصلاح القلب لأنه عليه مدار الشأن كله.
Maka Islam sangat perhatian dengan perkara hati, karena hati itu ialah terpusatnya seluruh kebaikan padanya. فإذا اتسخ هذا القلب أو الوعاء فلا يصلح لأن يوضع فيه شيء، وإذا وضع فيه شيء سيتسخ وسيتنجس هذا الذي يوضع فيه. Karena hati ini ialah wadah. Jika wadah ini kotor, maka akan kotor juga sesuatu yang dimasukkan ke dalamnya. لهذا بما معنى الحديث أن الإنسان إذا عمل معصية نكت في قلبه أو نقط في قلبه نقطة سوداء، فإذا كثرت المعاصي صار القلب كله أسود. Disebutkan di dalam hadis, dalam maknanya, jika seseorang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dititiki di hatinya itu titik hitam. Tatkala seseorang itu banyak maksiatnya, maka hatinya pun akan menjadi hitam keseluruhannya. فإذا صار القلب كله أسود فإذا عمل معصية وتضع لون أسود فوق اللون الأسود ما يظهر ما يتأثر. Maka jikalau hati itu sudah hitam warnanya, tatkala dia mengerjakan maksiat lagi, maka tidak akan terlihat bekas titik hitam berikutnya. Karena titik hitam di atas hitam, maka tidak ada bekas sedikit pun terlihat. لهذا نسأل الله السلامة والعافية الذي يكثر النقط الأسود هذا في قلبه إذا يعمل معصية ما يشعر بالحزن، ما يشعر بالسوء، وازع الدين الذي عنده يقل يذهب. Maka orang yang sudah berhati hitam, tatkala melaksanakan maksiat, diberikan titik hitam di hatinya, dia tidak merasa akan maksiat tersebut berbahaya untuknya, sehingga timbangan agamanya pun menjadi lebih sedikit untuk dia menimbang yang baik atau yang buruk, sehingga tidak ada lagi tatkala mengerjakan maksiat kesedihan atau merasakan sesuatu yang besar. لهذا يقولون عجبا للمسلم أو للعبد يصاب بالمرض في جسمه، في يده، في رجله، في وجهه، فيبحث عن العلاج عند الطبيب، ولكن إذا أصيب بالمرض في قلبه فما يهتم، ما يبحث عن دواء القلوب. Sehingga dikatakan seseorang itu tatkala sakit di tangannya, sakit di tubuhnya, dia pun langsung mencari dokter untuk menyembuhkan penyakitnya. Tetapi hal yang sangat mengherankan, tatkala hatinya sakit, dia tidak berusaha menyembuhkannya. في وقتنا الآن كلنا نشتكي عدم الحضور في الصلاة، ما في خشوع، ندعو الله سبحانه وتعالى ما يستجاب لنا، نأكل الطعام ما نعرف هل هذا حرام أو حلال. لماذا؟ لأن هناك غشاوة على القلب. Di zaman kita sekarang ini banyak yang mengeluh tidak dapat khusyuk, hadir hati dalam sholat, dan makan pun apapun yang dimakannya dia makan. Kenapa demikian? Kita tidak merasakan hitamnya hati dikarenakan hati kita itu sudah tertutup. لهذا كان بعض الصالحين من صفاء قلبه وسريرته كان يميز بين الطعام الحلال وليس الطعام الحرام، الطعام الذي فيه شبهة، يميز بين الطعام الذي فيه شبهة والطعام الحلال، حتى أنه أراد بعضهم أن يختبره فجاء إليه بالتمر وخلط التمر الذي فيه شبهة مع التمر الحلال، فماذا عمل هذا؟ يأخذ هذا يضع هنا فيفصل التمر الحلال عن التمر الذي فيه شبهة. Di antara salafina sholihin, keistimewaan mereka tatkala hati mereka itu bersih, maka dapat membedakan yang halal dan yang syubhah.
bukan yang haram. Kalau yang haram itu sudah jelas bisa dibedakan. Bahkan yang halal dengan yang syubhah pun mereka bisa membedakan. Sehingga diceritakan bahwasanya seseorang yang sholihin ini beliau ingin diuji oleh seseorang di sana sehingga dicampurkan kurma yang halal dengan kurma yang syubhat. Dibawa kepada beliau untuk memisahkan kurma-kurma tersebut, ternyata beliau pun dapat memisahkannya yang halal dan yang syubhat. وأيضا القلب إذا صفى من هذه الكدورات يكون مثل المرآة فيرى منها ما يتنزل أو يرى الأسرار والأنوار والعالم الأخروي، وأعظم من ذلك أن يرزقه الله سبحانه وتعالى رؤية النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ورؤية الصالحين. Maka orang yang memiliki hati yang bersih, dia dapat mengetahui perkara-perkara gaib yang Allah turunkan kepadanya daripada rahasia, daripada rahmatnya Allah kepadanya. Bahkan dia dapat diberikan karunia oleh Allah dengan kebersihan hatinya, dapat berjumpa dengan Nabi besar Muhammad dan dapat melihat orang-orang sholihin yang terdahulu. والذي يحصل في حياتنا كثير من الأشياء التي تشوش على القلب. يمكن الآن وصل حتى إلى الجوال تكون تنظر الآن حتى تقرأ القرآن في الجوال يأتي إليك صورة نسأل الله السلامة والعافية. Di zaman sekarang banyak perkara yang membuat hati kita itu was-was. Bahkan tatkala kita melihat HP, membuka HP yang kita baca Quran, ternyata masuk iklan yang kita lihat di situ foto-foto yang tidak bagus. فهذا من الاختبار. هل تصبر؟ هل تتعوذ من الشيطان ويذهب هذا الوسواس أو تتبع شهوات نفسك؟ Maka ini adalah sebuah ujian untuk kita. Tatkala kita melihat hal demikian, apakah kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjauhkan was-was tersebut dari hati kita, ataukah kita mengikutkan hawa nafsu kita sehingga terus-menerus melihat hal-hal yang tidak baik. هنا نسأل الله السلامة والعافية. صرنا حتى عندما نصلي ونفكر في الأمور الأخرى. قد يظن بعضنا أنه يفكر في أمور خير، لكن في باطنها وسوسة من الشيطان، وسوسة من الشيطان، وهو يظن أنه خير، كله من أجل يمنعه عن الحضور في الصلاة. Bahkan kita memohon keselamatan dan keafiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di zaman sekarang kadang kita itu dalam sholat pun hati kita ini memikirkan hal-hal yang lain. Terkadang hal-hal itu kita anggap bagus. Tetapi yang namanya hal itu memalingkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan memalingkan hati daripada hadir dalam sholat, sekalipun zahirnya bagus, maka itu tetap daripada syaitan yang harus kita jauhi. ومع ما يحصل في هذا الزمان من كثرة الفتن والمعاصي والمصائب، ذكر بعض العلماء بعض الأشياء التي تعين على تنظيف القلب وتصفية القلب وإعانة القلب على الحضور. Karena di zaman sekarang ini begitu banyak hal-hal yang membuat kita itu hati tidak hadir dan membuat kita itu was-was, maka para ulama yang menyebutkan beberapa hal amaliyah untuk mengikat hati kita agar dapat hadir dalam sholat. لهذا ذكر سيدنا إبراهيم الخواص رضي الله عنه 5 أدوية لعلاج القلب. Sayyidina Ibrahim Al-Khawwas menyebutkan ada 5 obat untuk mengobati hati. أولها قال قراءة القرآن لكن بشرط التدبر. Yang pertama membaca Al-Quran dengan memikirkan kandungan maknanya. السلف الصالحين في الماضي كانوا يقرؤون القرآن لأن قلوبهم كانت نظيفة فيكفيهم القراءة فيعطيهم الله سبحانه وتعالى الفهم حتى بدون تدبر، لأن القلب نظيف، فما يتنزل عند قراءة القرآن من الأسرار والنفحات والمعاني
يحصلون عليه مباشرة لأن قلوبهم حاضرة قلوبهم نظيفة. Salafun shalihun mereka sebagian membaca Al-Quran mungkin tanpa menghayati maknanya, tetapi dengan sebatas membaca Al-Quran mereka dapat menyelam kepada makna. Kenapa demikian? Demikian ialah karena hati yang bersih yang mereka miliki. ولكن في وقتنا هذا إذا أردت أن يحضر قلبك مع قراءة القرآن لابد بالتدبر، تدبر، فهم المعنى، تفهم ماذا تقرأ. لا تظن أنك عندما تقرأ القرآن مثل الذي يقرأ جريدة أو رسالة في الواتساب أو في انستغرام. هذا كلام الله. أصبحنا الآن نقرأ القرآن وكأننا نقرأ أي كتاب آخر، نسأل الله السلامة والعافية، يمكن حتى ما نحصل على الأجر، ولكن فضل الله واسع. Tetapi di zaman sekarang ini kita tidak bisa membaca Al-Quran hanya sebatas membaca. Kita harus berusaha memahami kandungan Al-Quran, berusaha memahaminya, karena kita ini membaca Al-Quran tidak seperti membaca koran, tidak seperti membaca WhatsApp, tidak seperti membaca Telegram. Yang kita baca ini ialah Al-Quran. Maka jangan disamakan bacaan kita Al-Quran dengan kita membaca sosial media. Sunna naqra'ul Quran ما نستشعر أن هذا كلام الله، ما نقرأ بخشوع وبخشية وبتدبر، فما يحصل تأثير القرآن في قلوبنا. والله سبحانه وتعالى يقول لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. فهل قلوبنا صارت أقسى من هذا الجبل؟ Maka harus kita itu memperhatikan bahwasanya, menanamkan di hati kita bahwasanya Al-Quran itu bukan kalam sembarangan, tetapi dia adalah kalamullah subhanahu wa ta'ala, yang sayogianya kita itu membaca Quran dengan perhatian penuh dengan membaca Al-Quran. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan bahwasanya jikalau kami turunkan Al-Quran ini kepada gunung, maka gunung akan khusyuk dan akan hancur. Maka apakah hati kita itu lebih keras daripada gunung sehingga tidak dapat khusyuk dalam membaca Al-Quran? Wa aidan mimma yu'inu ala tadabbur al-Quran taj'al laka wird min al-Quran. ما يمكن شخص يقرأ القرآن مرة في الشهر أو يقرأ القرآن في رمضان فقط ويريد عندما يقرأ بالتدبر. هذا حتى قراءته ما تكون صحيحة يمكن. Dan di antara hal yang membantu kita dapat menghayati Al-Quran yaitu senantiasa istiqomah rutin membaca Al-Quran. Jangan sampai kita membaca Al-Quran itu 1 bulan sekali atau di bulan Ramadan baru baca Quran. Bahkan bukan hanya makna batin yang dia dapatkan, bahkan membenarkan huruf dalam bacaan Quran pun mesti dengan istiqomah membaca Al-Quran, apalagi untuk memahami maknanya yang mendalam. لهذا يقول بعضهم إذا أردت أن تعرف مكانتك عند الله انظر كم من الوقت جعلك تشتغل بكلامه. Sehingga para salafun salihun berkata, jika engkau menghendaki bagaimana kedudukanmu di sisi Allah, maka lihatlah di mana Allah menempatkanmu dalam kalamnya, yaitu berapa istiqomahkah kita membaca Al-Quran. Wa nasma' kathir min qisas salafun salihin. الصحابة كان بعضهم يختم القرآن في ركعتين، وفي وقت سيدنا عبد الرحمن السقاف كان يقرأ 4 ختمات بالنهار و4 ختمات بالليل. وفي أشخاص أدركناهم يقرأ القرآن من الصباح ويختم الظهر، هذا إلى الآن يعيش وكل يوم يختم القرآن. سبحان الله. الله سبحانه وتعالى خلاص صفى قلبه فصار يتلذذ عندما يقرأ القرآن. Para salafun shalihun diantaranya para sahabat, mereka itu sebagian mereka ada yang mengkhatamkan Quran dalam 2 rakaat sholat.
sampai ke zamannya Sayyidina Abdurrahman As-Saggaf, beliau mengkhatamkan Quran di setiap harinya 4 kali di siang hari dan 4 kali di malam hari. Dan bahkan kami menemui orang yang masih hidup di zaman kita sekarang yang setiap harinya membaca Al-Quran dari pagi sampai zuhur 1 kali khatam Quran. فهذا قراءة القرآن يجعل الله سبحانه وتعالى فيك البركة. الذي يقرأ القرآن يعطيه الله سبحانه وتعالى البركة. المكان الذي تقرأ فيه القرآن يناله نصيب من تلك البركة. ولدك عندما يسمع منك القرآن يحصل على البركة. مرأة ترضع ولدها تقرأ القرآن تقرأ الأذكار يحصل ولدها الذي ترضعه على البركة. فالقرآن كله بركة وكله تطهير وتصفية للقلب. Engkau tatkala membaca Al-Quran, maka engkau mendapatkan keberkahan daripada Allah. Rumah yang dibaca akan Al-Quran, maka turunlah barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada rumah tersebut. Anak engkau yang mendengarkan bacaanmu Al-Quran, maka akan turun juga barakatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Perempuan yang dalam menyusui dan mendidik anak dan dalam dia itu membaca Al-Quran dan berzikir kepada Allah, maka anak yang dia didik itu, yang dia disusui itu juga mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Al-Quran ini seluruhnya barakah, seluruhnya kebaikan, pembersih bagi hati kita. لهذا فالذي يقرأ القرآن وقلبه حاضر قلبه نظيف يمتد منه نور إلى السماء فيتراءى لأهل السماء كما تتراءى النجوم لأهل الأرض. Maka dia yang membaca Al-Quran, hadir hatinya dalam membaca Al-Quran, naiklah cahaya dari dirinya sampai ke langit. Karena penduduk langit dia itu melihat penduduk bumi sebagaimana penduduk bumi melihat bintang di langit. لهذا يذكرون قصة هذا في مسجد السقاف في تريم. ما شاء الله هذا حزب القرآن بين المغرب والعشاء. الحزب هذا يقرأ الأول ثم الثاني ثم الثالث وهكذا. وكان يحضر هذا الحزب شخص أعمى ما ينظر، ولكنه صاحب سريرة، صاحب قلب نظيف، صاحب قلب صافي. فالذين يقرؤون في الحزب هذا كلهم يقرؤون بالحفظ، ما في أحد يحمل المصحف، كلهم يقرؤون حفظ 30 نفر 40 نفر. فكان في بعض الوقت عندما يأتي القارئ على بعض الآيات المتشابهات يلتمس الحفظ على الحاضرين، ولكن هذا الشخص الأعمى الذي ما يحفظ يعرف هذا خطأ. فسأله بعض الحاضرين: أنت أعمى وما تحفظ القرآن، كيف تعرف أن هذا يخطئ؟ قال: نعم، أنه عندما الواحد منكم يقرأ يكون هناك نور من قلبه إلى السماء، فإذا أخطأ انقطع هذا النور، فنعرف أنه أخطأ. سبحان الله، قلبه وسريرته سليمة وصافية، وأيضا قلب الذي يقرأ. Di Tarim ada Masjid As-Saggaf. Di sana itu biasanya dilaksanakan hizib Quran di antara Maghrib dan Isya. Mereka membaca Al-Quran dari Maghrib sampai Isya berhalaqah, berganti, bergiliran, kadang sampai puluhan orang bergiliran. Dan waktu itu dihadiri oleh seseorang atau dia istiqomah hadir dalam hizib tersebut, mendengarkan. Dia tidak hafal Quran tetapi mendengarkan. Sehingga terjadi di suatu waktu kesalahan dalam yang membaca, karena semuanya membaca harus hafal Quran, tidak boleh membawa mushaf atau Al-Quran yang tertulis, semuanya harus dengan hafalannya. Ternyata ada yang salah bacaan dalam ayat-ayat yang mutasyabihah, yang ada kesamaran, ada kesamaan. Seseorang lelaki tadi, beliau ini buta, tidak melihat, maka langsung menegur sang pembaca.
Mereka yang hadir ini pun terkejut. Kenapa jadi sampai bisa menegur orang yang buta dengan orang yang melihat yang hafal Quran. Sedangkan dia ini tidak hafal Quran. Lalu kata sang lelaki yang buta tadi, karena setiap kalian itu baca Quran, aku melihat cahaya naik ke atas langit. Tatkala seseorang salah membaca Al-Quran, maka terputuslah cahaya tersebut untuk naik ke atas langit. وأيضا من أدوية القلوب إخلاء البطن أو الباطن. فإخلاء البطن يكون بقلة الطعام أو تحري الحلال في الطعام. وإخلاء الباطن من أمراض القلوب، من الحقد، من الحسد، من البغض، من الغيبة، النميمة. هذا من أدوية القلوب إخلاء البطن والباطن. Di antara obat hati ialah mengosongkan perut dan mengosongkan hati. Maksud daripada mengosongkan perut ialah mengurangi makan dan juga wara' dalam memilih makanan. Adapun mengosongkan hati maksudnya ialah membersihkan hati daripada sifat-sifat yang keji seperti namimah, ghibah dan yang lain sebagainya. لهذا يقولون من أكل كثيرا شبع كثيرا ومن شبع كثيرا نام كثيرا ومن نام كثيرا ضيع كثيرا. Sehingga sebagian mengatakan barang siapa makan banyak maka kenyang banyak, artinya sangat kenyang. Dan orang yang terlalu kenyang maka tidurnya akan banyak. Orang yang tidurnya banyak maka akan kehilangan begitu banyak hal. ومن نام كثيرا ضيع كثيرا. ومن أدوية القلوب أيضا قيام الليل، فإن قيام الليل أو سهام الليل لا تخطئ ولا يقوم الليل إلا من أراد الله سبحانه وتعالى له أن يقوم الليل وأراد أن يسمع صوته ودعاءه. Dan juga di antara obat hati ialah bangun malam. Dikatakan oleh para ulama, panah di malam hari tidak akan pernah meleset. Maka orang yang bangun malam ini ialah kehendak daripada Allah. Allah menghendaki kepada dirinya untuk Allah mendengarkan munajat doanya. لهذا ذكر بعضهم قصة عن الحجاج بن يوسف. الحجاج بن يوسف الثقفي مر في بعض طريقه فرأى رجلا أعمى يدعو الله سبحانه وتعالى ويدعو الله يا رب أسألك أن تعيد لي بصري، وكان يدعو بلا حضور. يا الله تدعو لي أنت ترجع، ما في حضور ما في خشوع. فعندما رأى الحجاج بن يوسف الثقفي قال له إذا أتى الصباح وما يرجع بصرك أنا بقطع رقبتك. والله، فهذا خاف الرجل، خاف، فجلس في تلك الليلة يدعو الله إلى الفجر، ولكن بالحضور وبالخشوع، فما جاء الصباح حتى أعاد الله له بصره. Diceritakan di masanya Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi, dia di waktu malam hari melewati seorang laki-laki yang buta dan dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kembalikanlah pandanganku, tetapi dengan hal yang tidak hadir, sambil bergerak-gerak. Kemudian kata Hajjaj bin Yusuf kepadanya, jika pandanganmu, matamu tidak kembali kepada engkau di pagi hari, maka aku akan memenggal kepalamu. Maka di malam itu seorang lelaki tadi langsung munajat dengan hadir hatinya semalaman suntuk, sehingga di pagi hari matanya pun dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. فعندها قال الحجاج بن يوسف أنا ما أردت أن أقتله، لكن عندما ندعو الله سبحانه وتعالى بنفس هذا الحضور، بنفس هذا الخشوع، بنفس هذا الخوف، الله سبحانه وتعالى يستجيب لنا.
Tatkala datangnya pagi, maka Hajjaj bin Yusuf pun menemuinya dalam keadaan sudah dapat melihat. Dia pun berkata, sebenarnya aku tidaklah ingin membunuhmu, tetapi aku ingin mengajarkan kepadamu, jika seseorang itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hati yang hadir, maka Allah akan langsung mengijabah doanya. وأيضا ندعو الله سبحانه وتعالى ويكون عندنا اليقين أن الله سبحانه وتعالى سيستجيب لنا. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، لكن الآن ندعو الله يمكن الله ما يستجيب، يدعو الله وهو يفكر وباله مشغول. ما ندعو الله ونحن الله سبحانه وتعالى أكيد سيستجيب لنا. Di antara hal untuk dikabulkannya doa kita, yaitu kita harus yakin bahwasanya doa kita itu pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita harus yakin. Tetapi kadang-kadang kita berdoa kepada Allah ragu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau hati kita kesana kemari, maka tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berdoalah kalian kepada Allah dengan hati yang yakin bahwasanya Allah akan mengabulkan doa kalian. ولهذا يقول بعضهم أنه إذا اقترب وقت الإجابة الله سبحانه وتعالى، الإنسان عندما يدعو الله سبحانه وتعالى في أمر مهم ويكون عنده الإخلاص قبل الإجابة، الله سبحانه وتعالى يجعل لك مثل الاختبار. فإذا تستمر وتدعو الله، الله سبحانه وتعالى يعطيك الذي تريد وزيادة. لكن إذا تجزع الله ما استجاب لي، خلاص أنا نبطل الدعاء، فشلت في الاختبار. لكن biasanya Allah Subhanahu wa taala, atau terkadang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah ingin mengijabah doa tersebut, datanglah suatu ujian. Jika kita terus berdoa kepada Allah, maka kita akan mendapatkan hal yang kita minta. Tetapi jikalau kita merasa malas dan sudah merasa cukup, Allah tidak akan mengabulkan sudah kayaknya, maka Allah tidak akan mengabulkan doa tersebut. وآخر هذه الأدوية وأنفعها وأعظمها وأسهلها يكون بمجالسة الصالحين، لأن الصالحين مباشرة هو يعالج قلبك، مباشرة ينظف قلبك، يعلمك كيف يكون قلبك نظيف، كيف يكون سريرتك صافية. Dan yang terakhir untuk mengobati hati ialah senantiasa duduk bersama orang-orang soleh. Karena orang-orang soleh ini diantara mereka memiliki kemampuan untuk dapat mensucikan hati kita bersama. Dan dia juga itu mendidik kita bersama untuk mensucikan hati. Wa nahmadullah subhanahu wa ta'ala an waffaqana wa atala a'marana أن أدركنا آخر شهر جماد الآخرة، ونسأله سبحانه وتعالى أن يطيل أعمارنا حتى ندرك شهر رجب وشهر شعبان ويبلغنا رمضان ويجعلنا من صوامه وقوامه وعتقائه من النار. Alhamdulillah kita bersama diberikan Allah Subhanahu wa taala taufik sehingga menemui akhir di bulan Jumadil Akhirah. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita juga dapat menemui bulan Rajab dengan keafiahan. Amin ya rabbal alamin. لهذا يحرص الإنسان إذا دخل رجب أن يكثر من دعاء اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Maka tatkala masuknya bulan Rajab, kita memperbanyak doa yang senantiasa kita baca. Ya Allah, berkatilah kami bulan Rajab, berkatilah kami pada bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. وأيضا مما يستحب في شهر رجب أن يكثر المسلم من الاستغفار والتضرع لله سبحانه وتعالى، لأنه جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. Dan di antara hal yang sangat dianjurkan
di bulan Rajab ialah memperbanyak istighfar dan memperbanyak menghadapkan hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam hadis disebutkan Rajab ialah bulannya Allah, Sya'ban adalah bulanku, dan Ramadan ialah bulannya umatku. وأيضا الإنسان يستعد لشهر رمضان من شهر رجب، لأنهم يقولون رجب مثل المزارع، رجب شهر الزرع، وشعبان شهر السقي، ورمضان شهر الحصاد. Maka seyogianya bagi kita mempersiapkan bulan Ramadan itu dari awal bulan Rajab, karena para ulama mengatakan Rajab atau bulan-bulan 3 ini seperti pehumaan. Rajab itu bagaikan bertanam, Sya'ban itu bagaikan menyiraminya, dan Ramadan kita pun memanen hasil daripada yang kita tanam. ونحتفل ونتذكر في هذا الشهر ما حصل للنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من كرامته عند الله، ما يسمى بحادثة الإسراء والمعراج. فسنة على المسلم أن يفرح بما فرح به النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لهذا يقول السلف الصالح أن أفضل يوم بالنسبة للنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ليلة الإسراء والمعراج، أفضل ليلة، وأفضل ليلة لأمة النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم ليلة ميلاده. Maka di bulan Rajab ini ialah bulan yang kita harus berbahagia dengan kebahagiaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga para ulama menyatakan bulan yang teragung untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah atau malam teragung ialah malam Isra wal Mi'raj. Adapun malam teragung bagi umat Nabi ialah malam kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فنفرح ونحتفل فرحة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، ولا نستمع للذي يقول ما يجوز بدعة هكذا هكذا. هذا هو أصل بدعة، هو أصل مبتدع. لكن نحن نفرح لفرح النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نفرح لأنفسنا. النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء والمعراج الله سبحانه وتعالى فرض عليه 50 صلاة، لكن ببركة النبي صلى الله عليه وسلم وبركة سيدنا موسى سيدنا عيسى موسى خففت الصلاة إلى 5 صلوات. نفرح أيضا في ليلة الإسراء والمعراج، نفرح لأن الله خفف لنا. Maka kita harus gembira dengan bulan Isra wal Mi'raj, dan kita harus merayakan perayaan Isra wal Mi'raj, karena kita ini gembira dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan didengarkan perkataan orang yang mengatakan perayaan Isra Mi'raj kada boleh, perayaan Isra Mi'raj bid'ah. Pada dasarnya yang mengatakan bid'ah tersebut dialah orang yang bid'ah, dialah orang yang mubtadi'. Maka jangan kita mendengarkan perkataan-perkataan mereka. Kita juga gembira bulan Isra wal Mi'raj ini karena Allah Subhanahu wa taala yang asalnya mewajibkan kepada kita untuk sholat dalam setiap hari itu 50 waktu, dengan barokat Nabi, dengan barokat Nabi Allah Musa alaihi salam, sehingga diringankan 50 waktu menjadi 5 waktu. ولكن سيدنا موسى سبحان الله وكأنه عرف الحال الذي سنصل إليه، فعندما وصل إلى 5 صلوات عندما عاد النبي يخبره اسأل ربك التخفيف، ونسأل الله السلامة والعافية. الآن بعض الناس حتى ال5 صلوات يرى أنها ثقيلة أو يحاسب الله سبحانه وتعالى. كيف يحاسب الله؟ ما شاء الله أنا اليوم صليت 5 صلوات جماعة، خلاص في البكرة يمكن صلاة الفجر ما نصلي، أو يمكن ما نصلي في جماعة، أو يمكن نصلي في الصباح. أسأل الله السلامة والعافية. Masya Allah, Nabi Allah Musa alaihi salam seolah-olahnya beliau mengetahui keadaan kita atau umat Nabi besar Muhammad dan kelemahannya.
Sehingga Nabiullah Musa alaihissalam senantiasa berkata kepada Nabi besar Muhammad SAW, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar 50 waktu diringankan. Sehingga sampai 5 waktu pun juga beliau berkata, kembalilah kepada Allah dan minta keringanan. Tapi kata Nabi besar Muhammad, aku supan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata kita tatkala 5 waktu ini aja banyak yang malas. Atau kadang-kadang kita ini yang menghisap Allah Subhanahu wa taala, yaitu apa? Hari ini alhamdulillah aku sholat full 5 waktu berjamaah, maka besok sholat fajarnya mungkin libur dulu, atau sholat fajarnya sendirian aja. Kita yang menghisap Allah, bukan Allah yang menghisap kita. Itulah umat akhir zaman, insyaallah. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في خواتم شهر جماد الآخرة، أبلغنا رجب، بلغنا شعبان، يبلغنا رمضان، ويجعلنا من صوامه وقوامه واعتقائه من النار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يحرمنا خير ما عنده بشر ما عندنا. نسأله العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan yang kita dengarkan ini sebagai hujah untuk keselamatan kita, bukan hujah untuk kebinasaan kita. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf jika ada ketinggalan atau kesalahan dalam terjemah. Alhamdulillah. Jazakumullah khair jazaa ala habibaini al-mukarramaini. Alhamdulillah natabarak bi hudurikuma. Nasallahu yanawwir qulubana wa yarzuqna istiqamah fil ibadah wa ta'ah wa yubarik lana fi syahri Ramadan wa usul ila syahr Rajab, yubarikna fi wusul ila Sya'ban, yubarikna wa iyyakumul muslimin ila syahr Ramadan fi sihah wa afiyah wa ma kamal istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.